Yo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mungu namnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni, amdjaanliyeni duniani pvanu, mke mwengoni mwa wandru wasulivu wahe, na rahimredjeya rike mwengoni mwa wandru watsorithiwa mpepvo yahe, biidhnillah. Wandru kwadu mlemewa na mzo hitswa. Na izapasa wandru kazilalikwa. Zapasa wandru kazilalikwa. Apvo nge pvanu apvasa kazitsi za udo lalika, sha ndo ukaya hayini wakati mndru yadjo hundra fikra, mndru yaelehe, iyo hama mndru yenda restaurant French à volonté. Mndru yarenge hau yaishilili. Kabla ndo hambia wandru wahingo uziso kaye wo ino pvitsena, nidjidjunguze, nwambie ukaya mi uparwa ADF, mwana Mkomori, yangu hau harumwa ngule. Hama ndo wasaya. Ba biographie yangu isiza, ukawatsi za satsi. Ngarinjiyao harumwa le suala ikao lirendeha uka ngalizunguliyao uka karina udjo ulishiliya, nda ndele suala lahe zivoti ikao e collège électoral ihisa iparwa ne rais Azali Assoumani. Baadhwi ngapvo izo relewao, baadhwi ngapvo izo ritsohelewa. Ngamdjo anisa handani, harumwa le ushipindi shinu, niwarande hommage. Niwarande hommage owanazidjana wararu ikao warengwa otage, usiku wa juzi. Warengwa otage ikao iyo dalili ya mvua. Iyo dalili ya mvua ani dalili yahe zidjao. Dalili yahe zirilindao. Hususwan ndo walo wontsi dju. Dalili hindrini ndo ukaya wanazidjana wararu ikao ngapvo mdzima uparwa Dini wa Shandraya na Mbadjini, ngapvo mwananyasi Athumani Hasani nimdjuao ndrondrondro, hele dzina la officier, mwana mwengoni mwa wana wendza djitihadi, mwengoni mwa wana wahe parti Juwa, ngamzambo ndro, ye uparwa Athumani Hasani, mdjili hano hele dzina la officier, ho mdjini pvanu Mbwani, ngamumdjuo ndro harumwa e parti Juwa. Ngapvo wadjau ne mwananyasi Djanfar, ikao ha bahati mbi ngamtsaho samaha, ikao ndjashinda nadhibiti ye madzina yaho wawazaya, yo tsi faswaha, ho hamba ukaya ngapvo Dini, ngapvo Djanfar, itsina ukaya ngamdjuo ze simu za wababa hao, no harumwa e midji ikao ndo wahuha hahwikamilisha. Kwa izo tsi nde zilo muhimu. Ezilo muhimu ndo hwarande hommage, nionese wa Komori ukaya iyo eza wahundra, iyo ndo maingu dalili yahe mvua idjo kahunya. Yao ndo maingu yahe dalili yahe mvua idjo kahunya, ukaya wanazidjana wanu, waroha hama ndo wandru, hama ndo wasaya, ukaya wahundre ushahidi wa hizo ikao ndo wandzao zibaliye, ani ndele tako wandzao libaliye, ze voti ikao ndo zahabiliwa. Assalamu alaikum, ustadh. Salam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsihundro utukufu wa hundra fundi Mohamed Shami harumwa e direct yi. Walakini ngamdjo timizi uhusu wanazidjana wanu, opvo nge nimrenge talazuzu mbapvi uharumwa wa Komori baina yahe le katiba linu, kainu mara handani mdjoka mundra harumwa ze studio zangu, besho karandja ni sahazi, sha iyo hawasi ho mundra usiku wa leo, ili yapvenulie wa Komori uhusu ze voti zinu, ne zilindao usoni. Mweze voti pia. Donc, wanazidjana wanu waroha hama wasaya wambao ukaya ngwarohao watsahe le kukadjiyo, la ushinda wasimamize ze roho wakinayi ne haki yahao ya voti zahabiliwa omwaha 2024. Watsaha ukaya, oliho ya ukaya wende waone sirikali ya ngwandzima, wawapveshe baruwa ya ushahidiza izo wadjo hutadjia, zitsokubaliwa, zitsodjo kubaliwa ne sirikali ya ngwandzima, kayiri uhondre jirani, wawaonese izo wadjo hutadjia ili pvake ushahidi. Kwandza nili haraka wandziha baruwa ya ukaya wapveho harumwa ye malango ya kibalozi yaliyo harumwa ye ntsi yahatru, ili yawonesa litarwabo lahao, nizo wo wadjo kauzili. Eza zadjiri ya hwipvini, baada wadjihundra harumwa lidaho la ubalozi lahe mzungu, ha hwandza walinde watekeleze le baruwa linu, umkinishiha mwengoni mwa wanankenka. Mwengoni mwa wanankenka, wambililiya Azali Assoumani ne famiyi yahe, wawarenge mafoto, wayapveha hapvanu ndo wananyasi wanu waka wenda wa arrêté, mdzima nde arrêté wayarengwa. Eza dunga yapvo, wananya wa mbwana ndzima, wafanya ukaya ngwendo harumwa jumba la uhaki. Jumba la uhaki. Uka gendarmerie yo jumba la uhaki. Na lazimu like uhaki harumwa ntsi ilo na sharia sha itso harumwa loi de la jungle. Uka le roi de la jungle, ce n'est qu'un lion. Baada wao wahenda wende wadjuwe e asbabu, e mwananyao yarengwa, sha wambiwa ukaya hata nyinyi ngamrengwa otage. Warengwa wehantsiwa yapvo, ha sababu nda izo, ikao ndo ukaya watsaha wende nde watekeleze baruwa la masikitiho au baruwa la mahutadjio usoni mwe balozi wa kizungu, ikao ndo ulio harumwa entsi hatru, ikao wafanya wadjau wazipvehe harumwa emabalozi wandru wadji walio harumwa entsi hatru, mana wo ndo mashahidi wahe communauté internationale. Apvo nge mngwadje yapvo namba uka pvanu tsi udjani warani. Maesha ndja kauli ndje nredjeze za uhundra, uka wandru wadjuwa weza uhundra, ngaridjuwa wezidjo hundra, wadjo dunga yapvo. Wananyasi wanu Mwenyezi Mungu hadjaaliya waledjeziwa, tsika handza niwarenge hommage, ukaya iyo nde alama yo uneso ukaya wangu wadungana kwaredjei dingoni, na ndo wakati ukaya mdzima harengwa, sha no waili warengwa, apvo nda kapvo kapvatsi ila rambao traître, au hypocrisie, ioneso ukaya iyo nde namna wangu wadungana. Ka wangu wadungana rangu nda pvala hata wamba ngwendo Msumbiji, mndru kende Angola, yadi yaredjei, yamba ukaya wetsi traître. Eka wandru wamba ngwendo Angola ndaone mwananyawo nde hata Msumbiji, e yarudi yakauha, weka na dzina eka tsi traître. Weka na dzina eka tsi traître. C'est un hypocrite. Kapvatsi dzina zidwa djini. Apvo nge ngamwarangi hommage wananyasi wanu, heizo ikao ndo wafanya. Hommage ya pvili. Hommage ya pvili ngamwandzo nirange omdji wa Mbeni. Ngamwandzo nirange omdji wa Mbeni. Waka mdji wa Mbeni waoneso ukaya hakika, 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 ngwao kinyume ne ezi ya Azali Assoumani. Raha ubinadamu, ro usilamu, waoneso ukaya ngwarumiao izo Mungu yahamba, ukaya haini mndru ikao ye adui wahe mwananya ukatsi hana place harumwa usilamu, haina mndru ikao haini hau adui he mwananya, ko yadjwamba uka mndru waima hau adui harumwa twaifa, au mndru ikao katsina place uhanduzaho, katsina place he mwananyaho, iho djo ushinda umredjeze. Apvo nge ngamrange hommage omdji wa Mbeni. Nrange hommage fundi wa Shimbeni ikao mwengoni mwa usiku pvaandaliwa hafla au dua yakofanyilwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, tsi hale pvanu, basi hazamba hadjibu ya ukaya Mbeni ngamwango kana hwenda, kana hwenda Mbeni, chose dite, chose faite. Ya salama. Hazamba na wadjau zikamiliha. Huka Azali pvo yazilwa Mali, yazilwa Burkina Faso, yazilwa Niger. Wo utukufu hamba uka hazilwa Mbeni atsihuremi. Wo utukufu waho mdji wa Mbeni, na mi ngami fier wo yakaya mbaya hangu, na kapvuha harumwa mdji wa Mbeni. Ya laita shabab, ya laita shabab. Ngami fier wo yaka mbaba wa mbaba hangu, hapvuha oharumwa omdji wa Mbeni. E famiyi yahe ndo Mbeni, ngamwaferesheo, ngamwaferesheo, tsena nga thumma ngamwaferesheo. Ba waonesa ushujaa, waonesa ukaya, mndru yerendwa nayi kadjazidjuwa, nani eka mndru arendwa ndro, kana uparo zidjuwa. Eka urendwa nayi, kudjashinda wazidhibiti, nani eka urendwa ndro, wodjo ziduwaza. Uka furaha nidjuka omoni hangu atuduwaze ze ndjema warendwa. Yo nde hommage ya pvili nakahandza nitekeleze usoni mo mdji wa Mbeni, nitekeleze no wandru ikao ngwawanao ne dictature, mana ngamuamini ukaya tsi Mbeni kamili, tsi ndo wawanao na dictature, sha ngamuamini uka wendji ngwaremao izo Azali no wandru wayafanyao. Nindjiye harumwa e siasa mkodo yahusu ze voti zinu, nidjuzise suala uhusu Mohamed Ali Soilihi Mamadou. Ndjuzise pourquoi autant d'acharnement contre Mohamed Ali Soilihi. Uhusu ze voti. Ndrongoo zindru djine zo ntsu zindjia. Ba ngwadjo sauter wahe o plafond, wambe wakaya des années et des années, haka ministre de finances, haka ceci, haka cela, haka candidat, ndaye na Msaidie, Msaidie kadja mtrahi, Mwenyezi Mungu arendelo, Msaidie nge ndaye na hata hapvaha. Sha ngamdjuziso. Pourquoi cet acharnement contre Mohamed Ali Soilihi au sujet de ces élections prévues pour 2024 ? Qui est Mohamed Ali Soilihi ? Concernant ces élections, ou concernant bwana yinu, ngamdjuwa uka Mohamed Ali Soilihi, c'est un homme honnête. Uhusu, mndru naishiye no, uhusu e bwana yinu, udja hata ze voti zinu, Mohamed Ali Soilihi, c'est un homme honnête. Hoka rangu ndo mwando hamba ukaya, e hazi ya Azali, kaitsi swahibu harumwa entsi yahatru. Kabla pvedja habiliwa ndrongoo za voti, bai sho karidjuwa ukaya voti ngedjo kahenda idje, hoka ramba uka ngasina kenkena, ngasina ufanya hazi maha mitsanu, raisi ngedjuwa ufanya hazi maha mitsanu, ngena manda ya maha mitsanu, apvo rika udjilinda ukaya tawhan au karhan, ngapvadjoka udja voti. Eza djoka uka surprise, nenge Azali ha organiser des élections anticipées. Enge Azali ha organiser des élections anticipées, apvo ridjo kaya rambe ukaya ngasi rere wa dharura. Rere wa dharura hasababu ya ukaya Azali ngukozo ne ntsi. Mohamed Ali Soilihi rangu ndo mwando, hama Razida, hama Ahmed El Barwani, hama. Rangu nda pvala, watsu kubali ze assises, watsu kubali djau, watsu kubali djau, hata raha djau, rungumwa ndrongoo za voti. Wamba uka karitsu enda harumwa voti kaka pvatsi mashawiri ya kabila, au ya uriruhusu, emewe hatru ndani, ukaya ngasina ntsi, rendo harumwa voti, ridjuwa ukaya, edjo hundra haku. Mohamed Ali Soilihi, haruha Komori, hadja Farantsa, kadjapve hababu wa Komori yamba ukana mnentsi dhwamana wahe e Front Commun élargi. Walo Komori watsanganyiha, wafanye fikira, wepve hamanga, wamba ngwatsaho mndru yake dhwamana wahe Front Commun élargi. Mohamed Ali Soilihi hatsaulwa raha na wangwadji ya ukaya raisi wahe Front Commun. Na rifanye tafauti ya Mohamed Ali Soilihi, président wahe shama shahe sha UPDC, ikali pvala le dzina ndilo. Na rifanye tafauti ya Mohamed Ali Soilihi, dzina la Mohamed Ali Soilihi, ancien ministre des Finances, ancien candidat wa harumwa ze présidentielles za 2016. Narimnike le dzina la Mohamed Ali Soilihi, raisi wahe Front Commun Élargi. Ika wo ndo mndru yahwaya usine ze fikira, tsi nde yahwaya utsaha ze fikira zahe Front Commun, nde yahwaya usine ze fikira zahe Front Commun, zahe mashama, heze parti, ne ze société civile, ikao ndo watsanganyiha ya ukaya ngwawono ngwadjuu. Harende ukaya yende djo usine ukaya eza hambwa ndizo. Sha ano kenka, kadjango ka woyi mndru ulo na pashe la mbuzi, wakati adjo ka handza azitowe, azitowe, wakati handza adjo ka azibazize, azibazize. Mohamed Ali Soilihi ngena hitswa ngeno wengwe, djaho yaka ngamina hitswa ngamino wengwe, ngena daraja certes ntsonizo. Mkomori, emi tsi Mkomori. Ye ngena haki yahe harumwa Komori, kaye ngena, emi ntsina haki yangu ya harumwa Komori, ngena yanikaza. Hanikaza ukaya hafanya hazi harumwa entsi, en tant que ministre, hanikaza ukaya harumwa hene za uraisi, hanikaza ya ukaya, pvanu rizambao pvanu, ye ndo raisi wahe le tengwe, hau wahe le kungumanyo, hau laho mparanyiho, wahe Front Commun, ya radjiha. Ikara radjiha, izo tsi parti politique basi, iyo nande ze société civile. Wo tsi mndru Mbeni yatsanganyihana ndaye naye, wo tsi mndru Mwamahame yatsanganyihana ndaye naye, sha izo parti ikao ngizo harumwa e ensemble, e jimla yahe ntsi yahatru. Apvo ke katsina ya ukaya, leo, yadje yatsosiha ukaya Mohamed Ali Soilihi hadja ha uhada wandru wende harumwa, c'est pas un prophète. No hata wao, watsoka uharaliwa izo wakahandza, watsoka uharaliwa. Fadjuze Mohamed Ali Soilihi, we mwanadamu, mana ingeni yatsafunywao. Reze nkinyi, reze nkanyama. Wandzo wana mare Mohamed Ali Soilihi dzina, watsoka mara Mohamed Ali Soilihi, dhwamana wahe Front Commun, ikao harumwa ne Front Commun ya wasinyiye. Djawo ke Azali nge hadjihantsi, dhwamana wahe Komori. Leo karitsu wa Komori, sha ngaridao Azali Assoumani ukane ya itrende ya ende sonani. Leo wamra. Mohamed Ali Soilihi, eka ngari mfungwa, nari mfungwa enda inu wangu wa mraba. Uka wangu ze fikira, izo nde ze fikira zahao, nde ze fikira zahe ze parti politique izo. Reka izo parti politique zilo divisé, reka ngizo soustré, reka ngizo multiplié, mais wanadamu, au makungumanyo ya wanadamu. Mohamed Ali Soilihi yatswenda no hudja, yatswenda no hudja, Mohamed Ali Soilihi hada wandru, ngu hado wandru, Mohamed Ali Soilihi, eka ngapvo ya hada wandru. Ramuda pvala hata hudja. Basi si mbali zambe. Basi mwe hamba djana, kadjamba kinyume ya hini, izo mimi nambao leo, yo ukaya, kapvatsi utaarifu, wa unikwa ntsunguwa, enda atre madji. Karitsi wataarifu, wahenda boucherie, renda mbe ukana rinu wapurungu. Karitsi tayari, henda harumwa voti, ramba ukaya, na msinye pvanu randzi, nge mdjo harumwa ze voti, nge mwone masharti ya ze voti. Kanambo kana msinye ukanga mwendo harumwa ze voti, nge mnikwa msome. Ngaridjo unikiwa risome, ani ngaridjo hambiwa ezi rindao, nge risinye uka ngaridjo harumwa voti. Mohamed Ali Soilihi kadjamba ikati ndizo, uwasa wamba, ntsina hamba ndo wendji zitsidjo heza rubuto. Sha baadhwi ya Wakomori wambuka karitsu henda kake masharti ya uka kayatsi. Ya masharti ya kilemwengu, au masharti ya entsi yahatru. Ika uketsu lazimu ya dwazilwa, tsi masharti yafungiana na assises, tsi masharti yafungiana na référendum, sha o masharti ya kivoti. Ika uyo udja haini wakati wa voti, yo udja utsakwa haini wakati wa voti. Apvo ngeka masharti yao kayatsi, apvo kano utsu henda harumwa voti, Mohamed Ali Soilihi, izo ndizo yahamba, eka ngapvo yabadili ulime, wo Muhammad Razida, wa roha pvala, wamba ngwendo Angola, yadja ta msimidji yamba uka asha. Pvale hifadhwi wakaliyo, zipvanu ze assises ne référendum, zipvo kazina kahudja. Izo zipviri, zifanyilwa commentaire. Yako zihara, haziharaya, haziharaya, haziharaya. Mwengoni mwa Razida ndo haziharaya. Mamadu, wahika djari dje kigoni, ukaya pvanu, apvasa tsiekea na Azali. Apvo nge namtafadhwali. Namtafadhwali. Eka ngamvumbuao Mamadu, mvumbuwe Mamadu, mfungatsane ne Front Commun, namvumbuwe Mamadu, personne morale. Sha mtsivumbuwe Mamadu, personne physique, uka mka humlinda ya djambi za hahaye she. Ba pvanu zila mama, zila Razida udo djaye hamba. Yenge hamba Muhadi Ali Swalihi kadjaka uzidjuwa, sha izinu apvo handa kwe yakudja tu wele djawabu li mshazila kadjaka uzidjuwa ka zila zidjoka ngwa hale, apvo adjoka ha humilier, ha ridiculiser Mohamed Ali Swalihi. Hoka we zipviro Komori, izo Komori wafikiri, kwadjaka mrande compte. Na kinyume yawo, eza kahamba Komori, Muhadi Ali Swalihi, hakaudjuwa rangu nde mahaila. Eka kadjarongowa, yo haki yahe, hoka kana porte-parole, uparwa Razida. Ikao rika wona haini tasi, haini asubuhi, haini mtsana, yeka zizo amikiro, yamba ka wa Komori, wa Komori, wa Komori ngamwambo nize kweli, ngamwambo ndrongoo, ngamzambo ndrongoo, ngamzambo ndrongoo, ngamzambo ndrongoo. Hazamba ndrongoo djana upande ula, hadi hadja upande unu lelo nguzambo ndrongoo. Apvo ka ngapvo mndru yakaula limwanu wa mrengela wa moka kafanya ngu hada wanu. Ala kulli hal. Ala kulli hal. Mohamed Ali Swalihi, tsi baruwani. Hata wakati pvwa wadjo kauha, wakati iyo si rawadunga, apvo nde ridjo hamba ukaya, badi wo ma traître, badi warihadaya, eni wakati wadjo kauha, pvo ngaridjo uzamba, kariona politiki mwifu ifanywa wapvasa mwandzo wende sans condition. Uka kamna uramba uka ngamwandzo mwende avec condition, na déjà, le katiba la mparo ze voti, lisa libewa. E collège électoral, le katiba lisa litolwa. Nimwesheleze zenu uka djana tsi juzi tsi dungu mpango wakofanywa ne mndru yadhwaminishiwa ze habari, ya yuramba communication, Idrisi, Idrisi hamba uka eni zaka hambwa, izo zambwa oharumwa ze assises. Razida kudjenda oharumwa ze assises. Amrudi mredjee. Idrisi hamba eni zaka hambwa, uhusu ze voti zinu, zambwa harumwa ze assises. Razida kudjadja. Zambwa oharumwa référendum, Razida kudjadja. Inu tsi ndo wakati mdjoka udja mwambe ukaya ngamtsahao mahadisi. Izo Idrisi nde hamba, mi tsi nde wangu. Idrisi hamba wakati tsi ndapvaha, tsi ndo wakati udja mwambe ukaya ngamtsahao mahadisi. Emana mahadisi yakana makati yao, makati yao yapviri. Apvasa, eni yalima mwendo yavune. Nde makalima ya Idrisi. Apvasa, wandru walimi référendum, wandru walimi assises, wandru wawana, ezo voti za 2024, ngazendo zendza, eno ende wavune. Apvo nge kutsilidjeni ndo ka ngodjo kahenda wavune, isho watsu wala, Idrisi nde hamba. Utsilinde ukaya ngodjo kahenda wavune, isho watsu wala. Ya salama, ya salama, ya salama. Ngamdjoka ushindwa nkado mbili, au ngamdjoka ushindwa nkado mbili. Ngamdjoka ushindwa mwonehe magedze, ha wakati ikao ngamdjoka utowa mapesa, mfanye campagne, ngamdjoka utowa mapesa. Yo nde fikira yahanyu, ngamwikomante. Ngamdjoka utowa mapesa, mfanye campagne, mwende mbio, mpvuheze nvuu. Mapesa ngudjorenga yalipvwa wandru wahahe wadjoka harumwa ze bureau de vote, ike mba indru wale, ya ulezi yasi, yalipvwa wadjoka neze bunduki. Mwiso mdjihundre na mbanduvu, wakati mdjoka hamba ukaya ngamwandzo mwanyi. Ngeka apvasa, mwiso suala. Ngeka apvasa Azali Assoumani hakubali ukaya ngufanyo ngwendeso na voti za haki hambaibuni. Hambaibuni, hamshindini, hashindwa wana Isa. Hawambiyo ukana mdje banga renore harumwa des élections inclusives, transparentes. Yende hahundru. Eka hamshindini. Ngamdjoka urudi mwambe ukaya Azali, yetsi mndru mwema, au ngamdjo heke ya ukaya Azali hamshindini, ngamdjoka ubaki mbatse mikono. Ngamdjoka ukubali uka Azali hahundru mba, ngamdjoka ubatse mikono. Katsuamba hawidzi, mana uwidzi, uwo ketsi na unwala iho. Kana hiba, ngudjorenga, ngarimwambia uka kana hiba, ngudjorenga, kana hiba, ngudjorenga, ngamwambao ngamdjoka ushitaki nda communauté internationale, ngwadjo mwambia ukaya ngamdjo saidia Mali, ngamdjo saidia djau, ngasi djau, rionana ne senyi, rionana ne. Izo reka ngapvo, reka ngwadjo kahiba, reka kwana kahiba, ngapvo za lazimu zikaye, ngapvo za lazimu zikaye za rukurwa. Apvo nge ngarimwambia mukaya, iyo nde fikira ya hanyu. Ngapvo ifikira ya ho wandru wadji. Harumwa ze pande zo mbili ngamdjomeya, pvo nge mwahadalwa ni shetwani ze janibu zo mbili. Haupvandji ye virus yasababisha ze ndrongoo zinu, yatsongeza wandru watsambaliana. Ikawe armu yakaya bakisha mwa Komori ika armu ndzima. Ika armu ndzima ndo upvadzima. Ndo ukaya eka wandru ngwakubali uka Komori nge eko zao, ika ulazimu ike ndo upvadzima. Uwo udanganyiha. Mana rangu wakati wandja virus wo hari, Azali yamba ukaya opposition yo opposition, djabu yaka hamba kuru yo kuru, opposition, opposition, etsudjo hudja Mwinyi Baraka nge yapvo. Etsudjo hudja fulani nge yapvo. Etsudjo hudja fulani nge yapvo. Mndru nanambiye. Mndru nanambiye. E communauté internationale, wadjoka uharaya ukaya apvo e opposition kedjenda, eka pvatsuenda shama dzima, kala ela Kiki lende, au ela Mwinyi Baraka lende, e mndru djoka hamba. Ni mlo mdjuwao, wa Komori wadjuwao ukaya eka pvendo pvira voti za haki. Baishwa ndami. Baishwa ndami, ntso udjulwa ni mbamu. Baishwa ndami, ntso udjulwa ni mbamu, ndjo shinda Azali. Kapvendo pvira voti za uhaki, hata wao Azali yalonda yenao, kwadjadjo mvoti, engeze ndo pvira za kweli. Apvo nge ndo mana, yeka, hamane Elias amba Idrisa amba ukaya na hamtore yani na mdjere ndawo ne ba Azali ngena wa. Nge mana hindri ini zilo ndziro ha Azali Assoumani, ho kubali emba bure iyo. Yambiwa Komoro kapvanu wa Komoro, au wa mba katswandza wende harumwa ze voti pvatsina e masharti waeleha. Kwadjaba yao masharti yalo, ya wafavorizeo. Yao masharti yadungana na ndrongoo za voti. Yao masharti yalo haki yende harumwa voti. Reka yende djoka uhundra, reka mndru adjende djoka uhundra. Nge kale, Azali Assoumani no wandru wahe ngwao swiri. Ngwao swiri ya ukaya wa Komori ngwao wandzao, sha ngwandzo wahadalo. Wandru ngwandzo wahadalo. Ye mana ini yatsokubali wana masharti wao. No wandru wenda mtsandzani, wandru wenda waona ka kweli Azali Assoumani na hungu, wonge wakubali ukaya, pvalo wakubali uka pvanu Azali katsi mwi, sha Azali nge otsilwa harumwa wizani. Wonge wakubali ukaya pvanu Azali katsi mwi, sha nge otsilwa harumwa wizani. Ilazimu ya rentsi samahani, ya rentsi ya kuliye, ya buliye masharti ya yende, ili wandje mtsandzani, wa Komoro yenende watanabahi, watahakikiya ukaya, Azali Assoumani ndo mwandziwa, na nge lazimu yao, yake harumwa ya zinu, yabaki malaka nduku, wakati adjoka handza anike mwana, yanike mwana, wakati adjoka handza anike Msaidie, yamnike, wangwadjo djela ya wehena muhata hale, ya ngwandzo anike Pelu, yamnike, walo, watsodjo ufa, yamnike, baku wa Komoro wakati iyo, watsoshihana ukaya, pvapviri voti za uhaki, pvapviri voti za haki, uka zila mwaka handza tsa zintsi mnikani, ze kweli tsa zinu, zidja wadhwihi, dja djandze. Sha, ye uhara wa indri, waha mndru udjiono ukaya, ngena wangu. Uhara wa indri, yaono ka ngena 3000 adhérents, yadjo mkinishiho ka harumwa 1 million à peu près ya Wakomori. Apvo wo ndo mwando, yalona 3 millions. Apvo yalona 3000 ya Wakomori. Imana yatsubuliya hindri. Emana yatsubuliya izo. Ridi redjeyi eza hukaya e passage ngiyo obligé. Ha sharti. Kayitsina swadaka wala swala. Kapvatsi swadaka wala swala. Eka ngaridjuwao, eka ngarikubaliyo uka Azali Assoumani ngwandzo abaki oharumwa yentsi. Eka ngari analyseo ukaya e Azali Assoumani ngwandzo abaki oharumwa yentsi, sababu hindri? Ngaridjuwao ezi rilindao. Eka mndru ngutanabahi ukaya Azali Assoumani katsuandza yentsi, hauka harumwa yentsi, sha ngutsaho yentsi, hau hafadhwi le kome lahe, ngamrudi ndzire dje imara ya saya. Ngudjo rehana mu. Ngamrudi ndzire dje imara ya saya. Ukaya eka ngari aminiyo hama ukaya Azali Assoumani katsutsaha yentsi, hau baki harumwa yentsi, sha ngutsaho yentsi, hau hafadhwi e nafsi ya moyahe, harumwa ntsi ya irenda nayi, bahi Azali kana uredjeyi. Shidjo mre mtowapvo, shidjo mtowapvo, ye shidjo mwe ntsi yapvo. Eshidjo mtowapvo, eshidjo mtowapvo, hama ndo wandza ukaya Azali ukaya ngurendo nayi, wa ngurendo nayi, efaliki yahao Azali yarohe, kapvatsi shawiri, katsi ndo ukaya ngudjo uwa yabaki, au ngudjo ulwaya yarohe, wono mroho. Yo reka handza reka kadjandza sa iyo, eka hauwa, reka handza reka karidjandza, ngudjo baki, eka holwa, reka handza reka kadjandza, kana ubaki. Nioneso ukaya wanama wamba ukaya ngwandzo wendo harumwa ze voti, na wapve mwendo ndrongoo ya ukaya ngwendo harumwa ze voti. Ndaona Azali Assoumani, ngapvo namna mbili ikao ngwendo harumwa ze voti zinu, ngwatowao mali wende harumwa voti. Ngwadjilida ukaya ngwendo harumwa ze voti izo kwadjahundra ime Mungu, kawakubali ukaya washindwa, au wende harumwa ze voti izo warengewa izo riziaminiyo, wandjiye harumwa bwana. Ngamuamini ukaya wandru wamba kwatsu enda harumwa voti ikao kwatsu ziamini hapvo masharti yatsiyo, kwana uwasaidia harumwa bulletin. Kwana uwasaidia harumwa kampanyi. Ngamredjeyi. Wandru ikao kwatsu amini, kwatsi tayari ya hwenda harumwa ze voti ikao kazitsina mishindzi, kwana uwasaidia harumwa hwenda mbio za kampanyi, kwana uwasaidia harumwa hwenda majumba, harumwa majumba ya voti. Kwana hwenda harumwa makesi ya voti. Walakini, eka wende, wondriho kawapvohwa, au kwadjapvohwa, ngwandzo wawane no Azali ase voti, ngamuamini ukaya izo ndezilo harumwa wendji waho wa Komori, ndo ukaya wadjuwa ukaya Azali kana upvoha, eka kazitsuroha ha bwana, apvo ngwadjo saidia. Sha eka wendo harumwa voti uka ngwalindwa wende wahundre voti, ha ukaya wandru wa voti, watsilewe uwandru ikao ngwaharao uka kwa wakawatsi voti. Watsiwalewe kwa ngwadjo kahundra, hasababu ndeze bulletin izo, wadjende ni wende wambe ngwazidaiyo, hasababu uka wandru wawo wasaida wa voti. Upande wahe wandru wamba ukaya kwatsu henda pvatsina voti, ngaridjuwa ukaya iyo, wadjau, iyo hasara. Eka zidja za bwana, ukaya, eka yende, owatowa mapesa, wende wahule bwana, wende washindwa, au wende wazibungiya ngwahifadhwiyo ze mali zahao neze mbio wazenda. Fikiri uka mnese mfano ndo wananyasi wafungwa, wafungwa juzi. Kapvatsi hata mdzima oharumwa e Front Élection yafanya déclaration ya huwa wananyasi wafungwa, wapve habaruwa hama ndao wafanye mahutadjio. Kapvatsi hata mdzima. Madhwamana wahe Front Élection yaonesa ukaya hasikitiha hukaya wanazidjana walo harumwa mbwana za husu voti wafanya baruwa walipvehe harumwa jumba. walipve harumwa jumba la ubalozi, hau wafanye wapve harumwa majumba ya ubalozi, warengwa, wafungwa, hasababu ndizo, kapvatsi hata mdzima yaonese yo tsi haki, uka yo tsi haki. Apvo yaonese ukaya maudu, eka ze voti zinu ngizo zindjia mabundjini raha zidjarengwa, hau wakati zidjoka undjiwa, ani avant, pendant et après, waonese ukaya apvo ngwadjoka uha wareme, ngwadjoka usa wareme, wawikao, ngwadjo urema wawikao, ndo wawaniao, embwana ya bwana. Samahani, dakika ndzima. Wandru wao, ngwadjoka ushiya, wamba kwa ngwandzo wawane na Azali pvatsina uka wamtrie harumwa wizani, ngam amini uka mkinisha hamese ngwadjo waka ushiya, wandze wawajuruhi. Awerende hukaya, ula yaka mwandzani djana, ngudjoka uka uharende hende adui. Ilo ndele tsarwa molidi wa pvasa ukaya, wendo harumwa djoka henda harumwa ze voti, wadjoka handza wahifadhwi ze mbio wahenda, wadi wahifadhwi ze mali zao wadjotowa, eka pve ndo djiri ndrongo hama ndizo zadjiri zahe barua, ze ndo djiri mdjumwa izo, sha ngwadjo waka ushiya. Apvo ze mpande zo mbili, ngamwambo ukaya, karidjelewa isho ritsahao, au karidjelewa ra muda pvanu izo rabaliya hata hondra pvanu, isho ritsahao, uka isho raka utsaha, rika utsaha ukaya, ngarishindanao, ukaya mwandzo wabaki, ngarandzo yalawe. Neka ramba mwandzo wabaki, apvo ngudjo rumia, ngudjo ruma kalamu. Eka hashindwa ne kalamu, ngudjo ruma bunduki. Esi si lazimu rirume hindri, ilazimu rirumie shombo ndzima, ilazimu rirumie udzima upvamodja waho Wakomori, ukaya watsanganyiha ngwao pvadzima, wafanye hama Madagascar, wafanye hama Niger, wafanye hama Mali, wafanye hama Burkina Faso, ya ukaya ze ndrongo zinu nazibadilishe. Ya ukaya ze ndrongo zinu nazibadilishe. Sha rangu yakaya owendji, rangu yakaya wasaya, wakauha ukaya, eyakambwana djana, irende hoka lelo, ngiyo bwanyiso, eyakambwana, iridikaziwa bwanyiso. Oka Mwinyi Baraka, hakaniyo mbwana djana, Razida hakaniyo mbwana djana, sha lelo hairende ukaya ngiyo bwanyiso. Linu bwanyiso la ezi, lilo litsahwa pvanu apvasa, wandradja pvanu, bwanyiso la ezi. Eyalima ngwandzo avune. Eyalima ngwandzo avune, ani ngwandzo yanyise ezi, baina Azali Assoumani. Nguya ngwandzo udjihada ukaya nguyanyiso harumwa voti, au ngudjihada uka ngudjo kuyanyisa harumwa uhuma. Salamu alaikum, mwanama Abob. Wa alaikum salam. Yo furaha ho wona harumwa ze nyido zinu kanga umongoni mwa wandru waheze mbwana. Zintsonge zanifuvise mbapvi intervention yahangu. Hahuzisa suala. Mwanama Abobo, we mongoni mwa wandru warumiao zongo zinu, ze telefoni zinu, telefoni ikao kudja waya, kudja zima, sha nde telefoni yaho, we urumia le banda laho, harumwa wandru wadji, au urumia ze ndzia, hakwamba ezitsukiro harumwa entsi yaho, hakwamba izo utumainio. Uhusu ye ezi ikao ndo ilo pvontsi dju, namna indrini, ndo upvimisao ye hawa iliyo ivumao usiku wa lelo unu, rangu ndapvala hata pvanu wandru waka harumwa mbwana, za ukaya Azali kadjumwafaka ne ntsi, ne namna zaka usiwa pvaha, ha uvizi wa iwadjibu ya ntsi, ani nda inu rambao voti, nane ze voti za 2024, zahabiliwa ni Azali Assoumani, hama ndeheli ye constitution ya Komori yazamba uka ngasi harumwa quinquennat, yo ulazimu pvapvire mabadiliho obu ya maha mitsanu. Amfikiri uka mbese mwanama Abobo ye telefoni yahe katsina réseau. Fikiri uka mbese suala na muzisa ini wakati adjo lichidio, emana réseau imbloqué. Ngadjo rudi rimrenge ili aridjibu suala. Donc, Wakomori, iyo nde arme wakanayo, walakin, il n'est jamais tard pour bien faire. Il n'est jamais tard pour bien faire. Eka ze pôles zo mbili watanabahi, ya ukaya quel que soit, eka kapvatsi mwafikiano wahusu ze voti zinu, kapvatsi résultat. Eka kwadjafikiana ukaya eka ze voti zinu kazitsumkinishiha, ngazendo ha sura nyingine, ngapvo ajali, ngapvo échec. Ka kwadjafanya dja Madagascar, kwadjafanya dja Mali, kwadjafanya dja Burkina Faso, kwadjafanya dja Niger. Ne zasa, zentsi zasa yazidunga oyaku. Ngamina yakini ya ukaya ze voti zinu tsi ndo zakantsi Azali Assoumani yafanye udjimaintenir au pouvoir. Ngudjo irumia alibi, ngudjo irumia tsongeza ya uconfirmer. Ngudjo irumia tsongeza ya uconfirmer ohandza yabakishe harumwa ezi, sha inu tsi shawiri lahahe la eze voti. Yenge ikao ze voti zinu zendo tsuka zidje kangizo 2020, 2030. Yamba uka émergence yahe ngendo hata 2030. Mdjoka huirantsi. Mdjoka urantsi ye bwana hata 2030. Mlinde ze voti nge mdje mdjiamuwe. Ne maondo mwamba uka ngarumia wentsi au pvala lila djimbo la kaweziwa ni wapvandzi la ukaya entsi nge kozao. Sha entsi ngapvo mwenje, entsi ngapvo shahula, entsi ngapvo mustashfa, ani lazimu ramba o lapitali, entsi ngiyo na djau, entsi ngiyo na djau, entsi ngiyo na maadili. Sha, wanu wazambao ha ukaya, wantsi ngwahandza ukaya Azali yarohe ho harumwa entsi. Zitaabu izo kazitsi. Wanga wamba uka zitaabu izo kazitsi. Wandru wa mheshimiwa Mwinyi Baraka. Wone djahamanda ye wamba ukaya ngwenda oharumwa ze voti. Wahisa wadjitamka uka ngwenda oharumwa ze voti, kwatsuona mashaka yaliyo harumwa entsi, ikatsi partage de pouvoir. Uka ngwadjambia ukaya heni wakati wadjoenda harumwa ze voti zinu ka Azali ahundru, sha pvo kapvatsi mashaka tsena. Nani eka wendo andza wambe uka ngapvo mashaka tsena, karina wakubalia. Ngadjo hamba ukaya hwe mashaka, ndiyo sha nda kwatsu hundra, sha kaitsi ya hukaya Azali ngurendo nayi. Apvo nge nafikiri uka mese, hama ne heli nazamba ukaya wakati ngodjo uruhusu Wakomori warudi wadjifikirie, wadjifikirie, waredjeldane, waone ukaya kapvana daba, hama ndile daba lanikwa ntsunguwa, lambwa lende, lile la remadji. Karina ukiri likena, ukena dongo, waha nyumba, wende wadaye nyumba, uka ngwandzo ye nyumba, urentsi le dongo. Wakati udjo unikiwe nyumba, ulone le dongo ngudjo enda, abe ukaenda kuwe nyumba ye, ba le dongo lintsila, le dongo linla hamu. Sandza na nifasiri ukaya. Rangu wakati ikao e sharia shiwarilwa, e sharia shiwarilwa, kuno ba wanu wadjoka ukantsi, ilo ndele tsako ladjoka ukantsi ze voti zinu, wambo ukale le tsako ilo lirwarilwa lisankadilwa heli yadjoka handza. Wambe ukaya ngwendo wadai, ngwendo harumwa, ngwendo wele wakubali uka ngwendo wawanye, ngwendo wawanye e voti. Ikao iyo ne nyumba, yadjoka ula weekend harumwa le tsako la e sharia sha hentsi. Wituruku henda ngwendo wambe ukaya, bala wambe ukaya nyumba nde yao, sha le dongo lintsila apvo. Le dongo lintsila apvo, apvo nge yapvo nane nyumba, wane nyumba kuna hini. Izo mvuru za bure. Kuna hwambiwa ukaya enda mdudindreje, kuna hwambiwa ukaya enda renge ntsunguwa, udje no utsine madji. Kuna hwambiwa ukaya, unikwa kuntru, yambiwa ukaya unike kuntru, yambiwa uka ndzo rishinge madji, rishinge madji pvanu, ranyise. Ndzo rishinge madji pvanu, ranyise. Izo ndo Shikira mbese mwanama abubuka na kushinda da aredjei, ika ngapvo mwanama kushinda aredjei ya onese mbapvi ye fikira yahe usoni mwe ze voti, ne zilindao Wakomori, ne mafitina yatrilwao, ukaya, ngariona wapvasa harumwa ze propagande zifanyiwao, ngwadjuwa ukana mlinde baruani, baruani tso ngudjo kahudja, wotsi wa urindritsi, Uno wandru ka Baruani kutoka uta. Eka Baruani hafanya hama Razida, wo Baruani hafanya hama Razida, he fikira yahe, he akili yahe. Katsina mbepvasheni, yadjoka uzigulia, ame pvanu apvaha tsibula ze mbe izo. Wa wanadamu wamdunga, wanadamu wamdunga ha akili. Wa ukadjo, wadjo mdunga ukaya Baruani hawanika kwatru. Kwadja mdunga uka hawasudwaye, kwadja mdunga ukaya hawa promettre monts et merveilles, wa mdungu hauka ngwauna akili. Wa amini ukaya croyance ya maha 5, ketsi tso, djetso badiliwa, mndru yatsu meni ha, ani yatsu pvuza ze shida, mndru ikawe e mashini. E mashini ke djamenyeha. Yabo ukaya maha 5 ya kamili, mashini yaka harumwa ufanya hazi, idja hata harumwa mwiso, yabo ukaya dire dje yuka pvala harumwa maha 5 ya naizi. Hata yaka ufanye, hata yaka utunge naza. Hata yaka utunge naza, hata udjo shinda ubu ya 3 jours, yadjo ukaya ele mayinu, kena ushinde idjuse naza yinu, ya redjei dingoni. Fatuze maha 5 ya kamili, asha ala kulli hali. Kerali, ba ze disketi zahatru, ni mndru ngena disketi yahe. Baruani katsina ize akili zahatru, wotsine ulo nizo, tsi Baruani, tsi Mhadali Swalihi. Ze nyengwe zahatru, izo kazidja formatewa, mo malahoni hawo. Eka ra izidjire raisonner ya ukaya, e raisonnement yahatru ya maha 5, ibakisha focus. Ngapvo hamba ukaya il y a que les imbéciles qui ne changent pas d'avis. Mais nous, on n'est pas des imbéciles non plus. Ngari aminio izo ri aminio. Ngari aminio izo ri aminio. Na mtsu amini izo aminio. Ohura wandra. Ohura wa mwamba ndrabo. Oko humgusha. Ba sho ukaya ngarionao ze dalili za ho mwisoni za mbeli hoho, mana inu nde mkaba be nyombe, tsiyo ya mengo nuho isija. Alama ngamdjo redjei, ho wananyasi, ikao ndo warengo usiku wa juzi. Mwenyezi Mungu yadjo wahifadhi, yahifadhi no wasaya, yarihifadhi iho rendao iho, hukaya iho rendao iho, kazitsi nyangu, thumma kazitsi nyangu, tsena kazitsi nyangu, na ngariomba Mungu yaripvuwe nene baya, ngamdjo kahenda na hatimishe, haurudi ni wafereshe wananyasi ikao ndo waka warengwa, niwambiye ukaya ngariwapvoshelao marahaba, malgré distance, malgré distance, sha ngasi harumwa ze fikira zahao. Niwaesheleze ze izo yahamba mwengoni mwe mashujaa wahe Afrika, Thomas Sankara, huka hamba ukaya, un esclave qui n'assure pas sa révolte ne mérite pas qu'on lui s'apitoie sur son sort. Izo ndizo mwengoni mwe mashujaa wahe Afrika yazamba, ngamrudi nambe ukaya, hamba ukaya, un esclave qui n'assume pas sa révolte ne mérite pas qu'on s'apitoie sur son sort. Apvo nge hapvo, ngamkazo kifu e uwoni wahangu wa usiku wa leo, ikao uwashiha, ho mwishililio kabisa, yaho wanama, walio harumwa ze réseaux sociaux, wakiliyo efikira ya hwenda harumwa voti pvatsina sharia, uka ngaridjo hamba uka pvatsina sharia, pvatsina condition, ukaya waishililie le dzina wiloche la Mohamed Ali Soilihi, sha waliunganye na Mohamed Ali Soilihi, raisi wahe Front Commun Élargi, ukao ndo mwinyi usinye ze fikira zahe le kungumanyo lilo za eze parti, la baadhwi ya he parti politique za pvontsi dju, na baadhwi za société civile za pvontsi dju, ikao kwatsuona ha dzitso djema hwenda harumwa voti, ikao kazitsukubali ye masharti ya voti oharumwa entsi yahatru. Apvo nge tsi rendre hommage omdji wa Mbeni, mdji wa Mbeni ikao wonesa ushujaa wahao, he dini, he dunia, hapvo yakarikana harumwa ye swifati Nabii swallallahu alayhi wa sallam, washindi waonesa ukaya na udjua udja harumwa ndrongoo nyi tukufu hama nda izo, hama nde heli yazamba ye journaliste, uka hazamba uka watukufu wahe Komori yontsi pia, wadjihundru harumwa mdji wa Mbeni, le tengwe la Mbeni, kalitsu amini ukaya ngalidjo ufanyishiha mahala wasaya, apvo nge ye journaliste hahundru ye moya wamba ukaya watukufu wakaya pvo, ila watsu watukufu, wakamba watukufu pia waka harumwa ye dini, uka iyo nde dini yaka udhukuru Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, watukufu wa mri hapvo, kinyume ya zinu, Mbeni watriya mangu kabisa, watriya mangu kidini, kidunia, ya ukaya Azali yatrende mdji wa Mbeni. Ndrongoo mfanyishiha, zafanyishiha, kadjende apvo nge tsiwa rendre hommage, hasababu nde eze ndrongoo izo. Apvo nge no rendre hommage wananyasi, ikao ndo e conviction yao ya tsuredjei dingoni, sha wadhibiti, wasiha, ukaya, karitsuhenda, karitsuhenda, karitsuhenda eka. Karitsuhenda eka. Hapvo ngamumbushironi khairi na baraka, unono na afia. Mnyezi Mungu yamnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni, amdjaanliyeni duniani pvali mke mwengoni mwa wandru wa rusulu ibwa, na mwahi mregea mke mwandru mwa watsorithi mpepvo yahe. Nani amombo Mungu haini djoka hadungu ye direct yinu. Harumwa makalima 10 mkirisha hambe senga bo maili yalo na mradi, apvo nge mndru naya partage, msuri katsu partage, nilinde Pitusi, sha ngu partage, nilinde wa Komori mndru yaelewe heli yandzao, yaelewe heli yandzao, yaundre e maana ya hizo yadjohelewa, apvo nge ya partage mwananya, biidhnillah, ridje rizure faida sontsi pia, nalo mbasa uwo wa hentsi hatru. Wandru wandzo watre mifaraka baina ya isiwa na isiwa, wandru wandzo wambe ukaya pvala she isiwa shila djau, she isiwa shila djau, pvala wambe parti yatru pvanu she isiwa shinu shinde shafanya djau, shinde shafanya djau, Mnyezi Mungu yalaani ze fikira izo, ukaya e fikira ngiyo ndzima, ukaya entsi ihundre o istiklali yahao, entsi ihundre istiklali yahao, kabla ya uhundra owo irumishiha. Yentsi na iliberewa, ngeri tsahe, ukapva ndo walo, samahani, ukapva ndo walo mushkili. Ngarifanyao, ngaribihanyao wo mkombo wa entsi, no mdru mwe entsi. Baadhwi ngwendo mbio wandze warume entsi, na baadhwi ngwendo mbio wandze wakombowe entsi, hapvo riaminio uka entsi ngiyo harumwa, ngiyo nkodeni, ngiyo nkodeni, mwaitru udja sha wandru, ikao warende wandru ma esclave, warende wandru ma esclave, ikao warende wandru ma esclave, au ngaridjo hamba ukaya, wavuria ze haki zahao za kibinadamu. Wavuria ze haki zahao za kibinadamu. Hapvo mfikiri mbe seba la siriye salamu, sha mdjo rudi nambe tsena nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. فحمد الرئيس السابق حفظه الله أحمد عبد الله محمد سامبي. Ngadjo onana wakati wa saa 9 biidhnillah. Letsi daza ndjamonesani wanazidjana wa wararu, mwananyasi Athumani, mwananyasi Dini, mwananyasi Djanfar, wandru wandri waka warengwa ni loi de la jungle.